kosina. Ka'aguy tahetyma, tahyjúi ha tahaku, hendaguépe kaferã, aje'íma topopu, tokaru keryguasu, tombo'a tahyvatã, ypyahu tojereru, kambuchi torrebosa. Toĩmba tembi'urã tata ári tahaku, hendaguépe oky'a heta porã. Bueno, kóicha ñañepyrũ lo mitã justamente ñande reko Paraguái okaha gotyo ko péicha javivi. He'ipaiténgo pe puraheimíme pe kuña Paraguái guapaite asy mba'éichapa omba'apo pe ogapýpe ajépa ha umíva jahechakuaárã. Ha nde ne mitãkaria'y ne tie'ỹ ajépa, ajúmango, ajúmango, ahechahechaka la che asiento nandi ápe, ndajúiti gua'úngo ajépa, no horaitépe che irũ ag̃uahẽ, eh, bueno, horaitépe ag̃uahẽ che, eh, ahecha, ohechaka la che asiento nandi, ndajúiti gua'u, no, aiméma, aiméma lo mitã ikatu hag̃uáicha ñakomparti oñondivekuéra. Péa ko ñañombojarumínte o lunes hína este día, así que onda positiva, Jasapukái javy'a arã ñane ko'ẽ jey, ajépa. Está Mauro, che oúva, ou Mauro ra'e. Mba'etekóva, ndapehecháipa, henduvi, hendumi. Nde, ndapehecháipa hesa, hesa colorpa ndapemañái ra'e. Eh, bueno, ha péicha ku compañero de trabajo avei al pie del cañón, cámarape, enterovete a lo mitã oĩmbaite. Ahecha Francisco Sánchez, ahecha John Sandoval-pe, ahecha Juan Martínez, ahecha Dionisio Lezcano-pe, ahecha oĩmbaite. Felicidades ñañepyrũ ko este día, lo mitã ikatu ojejepo pe tepa guasu oñondive ñande director de cámara-pe. Eh, felicidades karai director, don Héctor Rodas. Eh, ha'éma. Muy bien, oĩta. Eh, ehupimiéke che irũ péa. Felicidades. Felicidades karai Héctor Rodas, ñande director de cámara. Ha bueno, che ja Akay'útama ikatu hag̃uáicha amoperõ la che py'a ha upéi oiméva ja'áta la empanaditami hína, ja karai director, egastáta orerehe hína. Muy bien, fuerza, a ver karai director, muy bien, excelente. Ha pe akã pe karai guasu mboy áñoma piko avei ñanepytyvõ ko'ápe pe switcher he'ihápengo pe ta'anga ñembojehe'ápe odirihipaite pe cámara ha'e. Entonces este día de parabién ha Ofesteja trabajando, o sea, un gran trabajador. Entonces, pero upéi anga ña, ñande ja, jaguerúta chupe la tortami, jaguerúta la empanada, ápe la vaquita jajapóta, ha ja fin de mes ma oíko jahávo hína ajépa. Ha ko lunes, eh, lunes 28 pe upéicharamo oñekambiáma ñande hora ha mba'e ajépa kuehe guivéma lo mitã. Entonces, ko este día peteĩ Javivíma modalidad pyahu ja'e chupe. Ha teko ko'ẽmbavémava jahávo hína. Pero oĩ porã, enterovete acá uno de los compañeros de trabajo, ya sea técnica-pe, ya sea control central-pe, taha'e edición-pe, enteroitépe g̃uarã peteĩ saludomi, mba'éiko luces, karai Francisco Rodríguez, aguyje, Mauro, pe sonido-pe, en fin, ñande compañero ahí pe VTR-pe, imagen umi omoĩva ñande saludo. Che tokájope. Ha péicha roho hese, ápe ñande productor general Cristian Méndez, licenciado, ja oĩma avei. Ha entonces, ko lunes-pe siempre péicha, ha aha'arõ ko che la ijoha, ijoha oĩ ko lo mitã la lunes, pero upéva, este, vy'a tetia'erãmínte, ápe roñombojaru avei péicha, pero, este, con todo, con todo respeto he'i a lo mitã, con mucho respeto he'ingo Agapito Correa, saludo ichupe upe contra. Kóina ápe, Ro'éma peẽme buen día, pejejuhu porãpa, mba'éichapa mitãnguéra, mitãrusu ohóva escuela, colegio-pe. Jahechamína este día mba'épa ikatu jaisu'u ñañomongetamíta umi mba'ére, lunes ko pe hykuemía ja'u'arã ha jahechamíta mba'épa oĩ pe gastronomía paraguaya apytépe, pe hykuemía lunes ikatúva ñatantea jepa. Ave he'i ndokarúi hína este día la arrokesu he'ise, no, jahechátango otra cosa jepa. Entonces, Este, ha ikatúngo, ikatúngo umía, umía mba'e ajépa, sino peteĩ pucherazo, peteĩ locro, so'o apu'a. So'o apu'a. Bueno, péa oitiráta, péa oitiráta Mauro, so'o vori vori, so'o apu'a karaku umía. Bueno, karai director este día lunes he'i ajépa, entonces ja'úta teĩ so'o apu'a nendive este día, jaháta mercado, mercado 1-pe, ha si no mercado 4-pe ndegustahápe jaháta ja'u teĩ so'o apu'a la ne cumpleaños regua. Ápe lo mitã oñecomprometevaitéma. Eso. Ocho horas. Bueno, jaha peteĩ puraheimípe ocho. Ro'évo peẽme muy buen día, ka'yruhápe, SNT jaháma fin de mes, potaitéma lo mitã ñaaguantána michĩmi, dos díantemako, ha ikatu hag̃uáicha upéi ja pe 31 vove ñaneko'ẽma heseve. Rokonta roju amo el 20 guivéma rokonta roju. Pero ko'ápe rogueru peẽme peteĩ tema musical ko lunes ani hag̃uáicha iro kóicha ropresenta peẽme. Sapporo. Sin motivo yo vivía hasta que llegaste un día con tu encanto, tu ternura, mi hermosa amada mía, con tu encanto, tu ternura, mi hermosa amada mía. Nunca quiero que te alejes, nunca quiero que me dejes, pues sin ti no sé qué haría, sin tu amor no viviría. Sin motivo yo vivía hasta que llegaste un día con tu encanto, tu ternura, mi hermosa amada mía, con tu encanto, tu ternura, mi hermosa amada mía. Nunca quiero que te alejes, nunca quiero que me dejes, pues sin ti no sé qué haría, sin tu amor no viviría. Yo te quiero, dueña mía, yo te sueño, yo te adoro. Eres mi único tesoro, te amaré toda la vida. Eres mi único tesoro, te amaré toda la vida. Julio César y los Mágicos de Amor. Blanca cabellera, pendero, enoita porque la nera ningo ndaikuaái. Rohecha ára che mbotavýnteva kuñami porã ndandejojahái. Ndahechaiva che ndéicha iporãva jepe rohetáma asẽ arrecorrer. Upévare siempre péicha che ha'éne ndaimbojojahái pende rekove. Buen lunes, buen lunes lo mitã, vea, buen inicio de semana laboral. Kóa ha'éma, péa piko lo mágico de amor con Julio César, ajépa igrupo reheve. Fuerza, Julito, aréma ndajahechavéi chupe avei, pero cualquier momento ha éxito cosecha akóinte. Mávapa? Sí, aipóva héra Blanca Cabellera, ha'etéma voi, ha outa lo mitã oike la gusto popular-pe, ha ore ko ko inspiración, ha inspiración memete, ha péichape avei jahecha pe kuña Paraguay gracia omoñe'ẽ los músicos y los poetas upekuéra. Kóicha lunes ápe ore roñeha'ãmbaite ikatu hag̃uáicha avei rog̃uahẽ porã pene rendápe con, con, con buena onda, con mucho ánimo ha upekuénte pe tembiapomi ñambosako'ítava ko este día osẽ porãmba hag̃ua che rende ko lunes-pe ha avei upévonte toda la semana mandi voi ja'e chupe. Upévape deseo ápe ka'y'uhápe de todos los lunes ha los compañeros de trabajo che Ndaipóri ojokóva mba'evete chupekuéra, ni, ni, ni ro'y, ni ama, ni arahaku, ni mba'evete, ajépa. Péro siémpre la ndojeía lo mitãgui la hesapytã la luz, ndaikuaái mba'éicha rupípa, ajépa. Ha siémprente la gas opa la domingo pyhare he'íva ojatapýmante la jepe'ápe lo mitã he'i, upéicha rupi ndajeko. Eh, ha'éma cierto, sapukái, apépe los pedidos de aumento salariales he'i, oúma hína lo mitã, ha'echáva la ha'éva peẽme, ou la suva, upéva, ou amo, ojupi, ojupe, ojupi péva, ojupi pe amóva. Ha ahí oñantojáma lo mitã mbojeure salario jejupi. Bueno, ya era hora, ajépa, pero jahecha arãngo. Upéva ko ndaha'éi la péicha péichante oñeme'ẽtava ñandéve hína. Eh, oreko la iproceso ha entonces eh, jahecháne moõpa okapu ko'ã ko'ã mba'e interesante. Entonces umíva ja ojejeruréma hína avei. Ha upéi eh, okaha rehe avei péa iporã. Pe oplantea hikuái pe seguridad alimentaria he'i pe okaraygua La ñemitỹngo ojapo mante va'erã. Hetáko ndokyvéi kuri. Ha ko'ág̃a oky mimi jeýma, entonces he'õ jeýma la ñande yvy, ja ome'ẽ jeýtama la siembrarãicha. Entonces siembra de la época, ikatúva ñañotỹ la jety, ikatu ja ñañotỹ otro umi mba'éko arveja, umíva jajaháma hese hína ág̃a mbope ro'y lado, umíva ha'éina de la época. Entonces la kumandapekymi jaguereko la ñande kokuépe, la ñande huertape jepe ajépa, upéva oservíta ñandéve ha upéi la verdurami ñande, ñande tekovérõ, ñandénte voi la autosustento he'ingo chupe, ñandénte voi jaje abasteséta la ñande huerta familiar mi jaguerekóramo, jo peteĩ pedazo yvymímente ikatu heta mba'e jaguereko ñambovevuive hag̃ua pe jahávo pe ñemuha renda umi rupi la ñande, ñane compra, ajépa. Porque he'íngo pe compra hormiga he'íngo chupe, sa'imimi lo mitã ogueru gasto hormiga he'i chupe, pe ogueraha ogasta'imi pépe ogasta'imi amo ha opa jeýma la viru. Pero, bueno, seguridad alimentaria, upéva iñinteresante Okaraguápe, los técnicos de, de Ministerio de Agricultura, tohókena toipytyvõ pe chokokuépe, tomombe'u chupe la técnica, mba'éichapa ñañemitỹ va'erã osẽ porãve hag̃ua la kóga, Mba'éichapa ñañantende la ñande mba'éiko opu'ã porãve hag̃ua peteĩ kóga, ajépa? Bueno, ko'ág̃a rupíko oĩmba la tecnología ha upéva iñinteresante ahecha seguridad alimentaria para los campesinos ou porãta ñandéve péva avei. Amo gotyo ñañe'ẽvéne ág̃a akokuehe jahechákuri ambue árape, jahecha pe semana ohasa va'ekuépe, pe Ande he'iháina 75 mil vehículo ikatuha okarga ha pe particular ha 5 mil vehículo pe michĩakuéra rehegua, bus, pe micro eléctrico umía, ikatu bus eléctrico. Upéva iñimportante ág̃a ahecha ko este día osẽ jey umi mba'e oñeformalizáta oho mbeguekatumi. Interesante, buen lunes upéicharamo ãva noticia positiva meme rojepoyvy hína. Márãiko la lunes ñamboróta ajépa. Ápente ko la iro lo mitã ñane ñane irũnguéra sapy'a py'a péicha. Pero este lo mímonte ha'ekuéra ovy'ái, osapukái ha ome'ẽ kyre'ỹ hikuái, ome'ẽ ke'ẽ, ajépa. Ehendúpa, ehendúpa hína, cierto la ha'éva peẽme. Péicha hína lo mitã ko'ápe. Entonces, ore ja ro roprepara jeýtama peẽme otro tema musical ha ikatuháicha jadisfruta ko fin de mes jahao tercer mes de, del año. Ajépa ja ñamohu'ãma jahao mbeguekatumi ko este día del 28 ma ha upe jaikétama abril, upépe oúma heta mba'e abrilpe ñagueromandu'áta avei Semana Santa umi oĩma oĩ ñande rapépe. Ajépa ko'ýte péa la tuichavéva tradición ha umi ñanemandu'áta mbeguekatumi jahávo umi mba'e. Péro jaharaẽ purahéipe kóicha roikuave'ẽva peẽme. Mba'éreiko vida mía che reja ko ñembyasýpe ha'etéva ku jasýpe aikóva reho guive Mba'e piko repensa che rejávo sin motivo Aiko hag̃ua sin alivio roheka cada ko'ẽ roheka cada ko'ẽ. Ndavy'áigui aharei ag̃uahẽ pe terminal-pe Ndaikatúigui ni un instante ndehegui che resarái Ahami arrepara nandeguerúipa alguna empresa. César ahecha nderejuiha ambyasy nderejuiha. Desconsolado y anoche pasaje para Argentina Arahare comíva avavépe namombe'úi Mba'eichaite paiko asy Eterei rohechaségui Ha nde nderejuvéigui Taikóva anga sufrí Che aikóva aisa sufrí. Durante todo el viaje apenságui nderehe Ni un minuto con aquel de Formosa a Santa Fe y de Rosario a Buenos Aires che resay mante añohẽ Retiróntema che akãme etereíma guahese eterei rohechase. Ag̃uahẽ guive roheka Gentekuéra ijatyháipi Constitución ha baile oiháipi che aiko anga roheka Cuánto provincia ha barrio oĩva Rohekáva casi sin aire Tuichaháicha Buenos Aires roheka cada ko'ẽ Roheka cada ko'ẽ. Hi'ãiténteko algún día okuera esta mi herida Ojehasa ko asufríva Tajejuhu nderehe Ha jaha jey Paraguáipe Javivi toda la vida Ha Ñandejára vida mía Togia ñande rape Roheka cada ko'ẽ. Oiméramo reikove, aipota reñatende. Ohomíva purahéi ndéve g̃uarã yvoty. Causa upene pore'ỹ, Radio Mira jevale. Ne rendápe tog̃uahẽ aikóva añeguasy. Aretéma che añomi. Nera'arõ aiko. Ndaikatúiramo reju escribimínte hag̃ua. Consuelo chéve g̃uarã hetaitéma che aho. Ejumíntena che amor, ejumína che avy'a. Ñanemandu'ángo grandes intérpretes del Paraguay, grandes dúos, péicha ha ápe Odilio Román amyrỹi, Radio Mira ajevale he'i de Catalino Gil, kóicha ñahendu jahávo mbeguekatumi ha ãva ha'e pe mba'éiko radio ko tuicha mba'e hína lo mitãve jevaleha ningo pe radio-pe ñamog̃uahẽ marandu ojupekuéra, ñahenduka música ha ñaime en contacto oñondivekuéra pe radio rupive ajépa térã televisión-pe lo mismo-nte avei ha ãva ha'éina Radio Mire ajevale. Iporã ko lunes aguerohory ko'ã mba'e osẽ informe va bajando he'i la situación de covid 19, va bajando he'i, sigue baja de casos y hay más vacunado. Péango la jahekáva are guivéma, oho lo mitã la oñevacuna ha upéva upéva la ojapóva hína pe káso oñemboguejy ha mba'e avei. Lo mitã omoĩ la ipárte ha oho pe centro de salud-pe, pe hospital taha'ehápe ojepoyvy ojerure la vacuna, la primera dosis, segunda dosis, térã oiméramo tercera dosis ha aipo cuarta ndaje ikatúma voi avei oiméramo ocompletáva he'i ningo péicha pe kuatia rupi ahecha excelente noticia ningo ko'ãva ñande la lunes-pe avei. Ha ivale la, mba'épa la dentro de 6 meses oikóta? Eh? Ah, cuarta dosis. Ha, bueno, ha upéva he'i ja oĩtamaha hína ñane retãme, porque oĩma okumplíva pe tercera dosis okumplívo ja ikatúma cuarta he'i. Upépe tu ja ñambotatapejuetétama la pe coronavirus kuéra ha ambue variante upéichante avei. Ivalepa la kuñakaraikuéra. Umi nutricionista ivale pe cocina rupi ha mba'e ojapóva ñande pe tembi'u ivale, ahecha un exquisito pan de leche he'i, péicha peteĩ kuñakarai ojapo pan de leche. Ha ápe avei roguereko hína material penendive rokompartiséva voi porãva ñañemohendyno'õma hag̃ua hína. Emi Báez, mba'épa reprepara che irũ jaikuaamína mba'éichapa pe cocináme ombosako'i tembi'u aikóicha rogueru peẽme material. Isla Ahogado táva Luquepe oĩ peteĩ mbujape ñepurã opokóva ñane korasõitére, omyakãva familia Galeano. Ojapóma 18 ary oñepyrũ hague hikuái ko jepytaso porãite, ojapóvo tembi'u he'ẽ ha omoñemúvo okakuaa hag̃ua ko tembiapo Paraguái mba'etéva ha oipytyvõvo tapichakuérape ko tava'ipeguáva. Roñepyrũkuri primerorã miel negra rovende, ajépa? Sí, eíra hũ. Ha upéi katu ja roñepyrũma rojapo la dulce de maní umía, ka'i ladrillo. Ha opa mba'e roñeha'ã rojapo, roñepyrũ rojapo dulce de batata, masita kuéra. Alfajor, sí. Sí, maní ku'i. Oĩ ahí la dulce kuéra, dulce de guayaba, dulce de leche. Ko'ã ojoguápe ikatúma jahechaka la ojoguápe. Ko'ã la cliente hína ápe japaga. Claro que sí, Emi, che ajapo la torta negra ahí avende hag̃ua la ñande torta hũete ajapo ahí avende, che ajededica ahí la torta-pe jajapo, sí. Gracias al trabajo ropu'ã roho mbeguekatu. Ha ha'eháicha kuri aje'i che rajykuéra umía completo a través de kóa oestudiapa hikuái ja oikopáma chuguikuéra profesional ahí. Aguaraitei upévare. Ha upévare che avy'aitei ha hasta inclusive heta che rapicha chechagua he'i omba'apo ha rokarupa oñondivekuéra. Sí. Importante peme'ẽ trabajo heta tapichápe. Ha péva ko la iñimportante porque heta ko oĩ la plata heta orekóva ha nomomba'apói la hapichápe. Ha sin embargo ore michĩmi roñeha'ã roñepyrũ ha ko'ág̃a romba'apopa oñondivekuerapa ha enterovea gracias a Dios oime contento. Ndaipóri ojapokuaa'ỹva hikuái tembi'u he'ẽkuéra apytépe, umi ohayhuvéva paraguayokuéra, masita opaichagua ojejapóva mborayhúre ha katuete ja'uséva ñande rogayguakuéra ndive. Aproximadamente más de 300 tortitas por ahí. Está, sí, al día. Y la producción completa acá, ¿verdad? La producción, al menos de todo se hace en este lugar. Todo. Acá en esta parte es donde hace el bollo, el churro, todo lo que es levadura en esta parte. Esta parte. Y acá hacemos los de miel. De los, miel. Sí. ¿Qué tal ahí con la página? Permiso. Acá están las estrellas. Ah, así. Ah, ya mira la estrella, qué lindo. Todas las masitas de esta parte. Sí. La producción, la cual Sí. cocinamos. En horno eléctrico entran toda la producción. Qué hermoso trabajo. Qué lindo. Al día Una se hace temperatura de muchísimo. 180 grados entre 20 y 25 minutos y ya tenemos la torta. Esto se va al día todo. Al día, al día se va. Este aproximadamente 19 minutos yo ya meto en el horno, en 180 también. Ya está listo. Meto 10 bandejas en el horno. completa. Experto Mandela. Sí, exactamente, no. Todo tiene que ser rápido para que el cliente también esté satisfecho y eso. Masita pytã'i, manduvi he'ẽ, torta hũ ha ambuéva la ojerurevéva lo mitã. Ára ha ára omba'apo hikuái ha heta mba'apoharakuéra okaru ko jepytaso rupive. Torta hũ, ko'ápe oĩ la torta hũ. Kóa tu pasta frola, amo otro lado umie oĩ la alfajor. Alfajor es la relleno dulce de guayaba oreko. Dulce de guayaba porque todo es con nuestra producción pues. Entonces tratamos, hacemos también dulce de leche, pero ko'ag̃aite hakueterei no, no aguantai hína. A la ka'i ladrillo pe katu. Sí, ka'i ladrillo tu oĩ heta tamaño. Kua kua la ka'i ladrilloite hína. El Eira hũ ha maní tostado. Ha péa la ñane mantecado. Péa la mantecado. Péa la mantecado. Péa yma ahí oje oje'u. Ha pejapo katuete ko'ã porque oñevende. Sí, oñevende. Ojejapoháichante ohopa. Ha la mantecado péicha en bolsita. Bolsita de una docena, eh. Una docena. Ha mboy la iprecio ko'ág̃a hína? Ko'ag̃aite 2500. Ah, o sea, La docena. accesible. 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 Todos los productos allí para accesible para el paraguayo porque... Sí, porque está como para la reventa otra vez estos productos. Jaguerohory peichagua tembiapo ohechakáva ndaiporiha jokoha paraguayokuérape g̃uarã añete omba'aposévape. Jepe ijetu'u heta árape mba'eve ndojokói chupekuéra osẽ hag̃ua tenondépe ha oipytyvõ hag̃ua hapichakuérape Paraguái rayhupápe. Vy'apavẽ mante familia Galeano pende rembiapóre. Aguyjémante Emi Báez ko material porãite reguerúva rehechaukáva hína ha ikatúpa eguerumi che ág̃a peteĩ mokõi paquete mantecado ha upéi ápe ág̃a ame'ẽta nde ág̃a la ambohováita nde egueru ñande ha porque este día jarregala ñande director-pe este día icumpleaños karai Héctor Roda entonces jarregaláta chupe mantecado. Mantecado, o si no ku pe mba'éiko hína pe ka'i ladrillo eru che ho'ukuaánte ahí upéva lo mímonte. Ha'éko ndahelicado la jopói ikatu avei lo mímonte, lo mímonte. Bueno, gracias mante. Eh? No, ndaipóriko problema este, ha'éngo homenajeado este día icumpleaños, entonces ápe lo mitã réra peteĩ media docena paquete ja ja regalái chupe la mantecado, sino pe mba'éiko hína ojejapóva ka'i ladrillo, sino pe Dulce, mba'éiko hína pe eira hũ oñembojehe'a pe masita, masita hũ. Lo mímonte ha'e kambýre ho'use he'i. De barba. Bueno, gracias mante Emi Báez ha avei a la familia Galeano. Jaha peteĩ purahéi porã ñahendu hag̃uáicha, roprepara ombosako'i ko lunes porãve, ndaipóri lunes irũ ágã lo mitã ñapu'ãke ha jakay'u, ja upéi ja'úta la kojói, oime mitãnguéra ohórã escuela térã colegio-pe, térã oime ko oho pyhareve facultad-pe avei. Entonces ja ohóma presencial ha mba'e, ha umívape g̃uarã ko música porãite japáy hag̃ua ñanderetia'e hag̃ua rogueru peẽme kay'uhápe guive. Navidad, Año Nuevo Hi'ag̃ui jeýma ko'ág̃a Ha mombyry Paraguáigui che añomi ajetopa Hi'ãnte che aha ag̃uahẽ pende apytépe Che korasõ che jopýva upévo tojehasa Che korasõ che jopýva upépe tojehasa. Navidad, Año Nuevo, cada año-nte og̃uahẽ oanunciávo pe las doce Ñandejárape ajerure tohovasa che symíme ha che rumíme upépe oiméva Entero che hermano-kuéra ha umi che amigo avei. Che familia ahayhuetéva tohovasa avei. Navidad, Año Nuevo, Jahy'ópe che juvy, che korasõ che jopy, aimeségui penendive. Ko'ã tetã ambuégui ko'ág̃a péina ha'e. Con gran suspiro amondóva tuichaitéva añuã. Tengan feliz año nuevo y muy feliz Navidad. Bueno, ave jaju pe música purory lo mitã ha lunes, ente omba'e con la lunes ha'arõva ko'ápe. Ha che che jurjai música paraguaya pépe ahendu aína ha je'íma lo mitã oitykua che bombilla rupi la che ka'ay ra'e. Ha ápe sabanarãicha ojepiróta la che kũ hína, por lo mímonte, ápe ág̃ante añevengáta hesekuéra. Ág̃ante, ág̃ante añevengáta hesekuéra. Oitykua che bombilla rupi hikuái, péango parte del folklore, péichante oiko sapy'ánte ajépa. Ha pero ndaikuaái máva ndaikatúi amboja avavére. Dice, qué mentiroso no, que sos. Anina, no, ndaupéichai papa, ndaupéichai papa Francisco. Este, ápe oĩmíante ñamombe'u ñaína ñande ápe ka'y'uhápe. Gracias mante lo mitã, péicha lunes ramo ña ñaamenisa'imi oñondivekuéra ha ko'ág̃a jahata corte comercial-pe marandumi ñemurã regua. Pero sapy'aiténte porque upéi roime jeýta penendive. Defender, ñane amigokuéra ndaikatuvéiti jaguereko jaína ichupekuéra vokoiete ág̃a ou jeýne hikuái. Saludo a cada uno de los integrantes, a todos los hermanos, ajépa Leo, Dionisio, en fin, umi otro oĩva enterovete hendivekuérape saludo. Ha ha'ekuérango ajapukami hag̃uáicha oĩ 22ícha inupã yke, ajépa martillo de goma ha ápe ogustaite a lo mitãme famoso patito rupa será, eh? Famoso patito rupa. Ha péa ha'éma oĩ katu, hechápa la Mauro no ndokevýi ha'eína, eh? Oĩ atento hína ha'e Mauro, ajépa Sí, señor, sí, señor. Aikuaa voi, ajépa siempre atento ha patito rupa ja omoĩ. Ehupivemi michĩmi Mauro ikatúva mbykymínteko. Pe patito rupa che mbotavyetégui ndaikatumivéiva ni akepami. Ah, Bueno. Ha upéva ndoje'ói ndoje'i iñakãgui ajépa la patito rupa si upéichako ha ha'éma péva. Ha'e patito rupánte opokosemi aja ha'e upévante la ijidea aja. Bueno, éxito de Fender, saludos chupekuéra ha'e jey ha vokoiete ikatúne jajoguerekopa jey kay'uhápe ajépa ápe en vivoite avei. Kóicha avei rokompartise, rokompartiháicha penendie música porã, ajépa rokompartise penendie noticia porã ha ápe jaguereko pe ka'a lo mitã, pe arco iris, yerba mate compuesta arco iris ningo pehevéva ha todas las mañanas ñande ka'a ko'ápe upe ha'éma embohasamína ñandéve karai director-pe ñande resa renonde rupi pe aja ñamaña hague hese ñande estiráma voi ha la retanteáva katu nderepoimo'ãvéima ichugui pe péango pe nde py'arakúramo hína he'úkena pe menta ha'e boldova pe aja guereko ha sapy'ánte ku ndoguapýi nde re'úva katu digestivo reikotevẽ hína cedrón más burrito upéva ha'e peteĩ buen digestivo. Ha osino'ỹramo katu pe té verde más sabor a limón ha upéva ojerreforsa voi kokũ ha cedrón kapi'ípe, también buen digestivo he'ise ko'ápe lo mitã. Bueno, ha cierto. Ha upéi especial para mate, péva katu ñande jaikuaa tuja ichupe pe anís boldo ha manzanilla oguerekóva, de quinientos gramos, upéva he'ise medio kiloite vera voi oguereko. Ha aipotángo eike pe Instagram, pe Twitter, pe Facebook-pe, hetaiterei información upépe jajuhúta yerba mate compuesta arco iris reheguáva térã ambue otro producto, pero pe de quinientos gramos ha de 250 gramos jaguereko supermercado-pe, despensa, almacén, taha'e ha'éva ha pe paraguayo-ngo la iñexigenteterei la ka'ay je'úpe térã terere je'úpe ha pe primer mátepe ha'e he'íta nde mba'e ka'ápa. Upéva ekonvidárõ chupe he'íta nde kóva ha'e yerba mate compuesta arco iris. Péicha ápe ñanemoirũva ha upekuévo ha'e jeýna cuatro presentación, irundy presentación jaguerekóva ko ñane mesa ári ápe de medio ha de un cuarto jajuhúnte avei supermercado. Una empresa familiar orgullosamente paraguaya odistribuipaitéma. Bueno, roikuave'ẽse vengo peẽme otro tema musical, ya aprovechado ko lunes porã ha ya aprovechado ikyre'ỹ hína lo mitã ko este día, entonces ndaijojái hikuái na mba'éiko hetia'eterei kyre'ỹ ha bueno fin de mes pota hína, péichante voi ko la oĩramo la incentivo hína ko ñande retia'e ñane kyre'ỹ voínte la jaikuaáramo la jakobrataha hína ajépa. Entonces, rogueru peẽme otro tema musical ja javy'ami hag̃uáicha ko lúnepe. Hetaite akorre rire ko'ã tetã ambuére Aimo'ã'ỹhágui la suerte este día chéve otoka Ajúva che rotopa mborayhu porã apytépe Hetaite che pay ha che képe aiko rire roheka Aiko rire roheka España-pe rotopa Rohayhu con toda el alma Nunca más tendré la calma Nereiméiramo chendive España nimbora'e Ndeguereko chéve guardado Hi'ãiténte ko a tu lado para siempre aikove. Ko'ág̃a ikatu ha'e que el. gran amor de mi vida. Péina ajuhu este día ko'ã mombyry asyete. Ndahi'ãvéima aikove mombyryete reimehágui. Ndaipe'ávai ko che akãgui nde pukavy jukyete. Nde pukavy jukyete. España pero topa Rohayhu con toda el alma. Nunca más tendré la calma nereiméiramo chendive. España nimbora'e Ndeguereko chéve guardado Hi'ãiténte ko a tu lado para siempre aikove. Aipyte o aipyteve la che ka'a. Bueno, ha'u pe mba'éiko hína pe especial para mate, boldo, anís ha manzanilla. Ha'u ko che ou porãitei che ipaha vende pe che hay'o abrí chéve ha buen digestivo ahí porque este día ya almorzáta añondive ha jakarúta añondive porque ñande director cumpleaños porque lleva don Héctor Rodas. Ha hice ha ella oĩmbáma mba'éiko oĩta la asadito mi dice, excelente, ro jaháta jajogueraháta upe rire opa ñane programa upe gotyo avei. Bueno, pe semana ohasa va'ekuépe, 24 de marzo, había sido ra'e pe día de la tuberculosis. Ha heta ko ñande rapicha oĩ pe oĩva cárcel-pe, pe ka'irãime, umíva ndaje oguerekóiti pe mba'asy umíva. Entonces, upéva ko ja oho ohóma ko ñane retã avei péichape ohokymimi jey. Ha entonces ápe he'i centro penitenciario hápe péva oimimi ha tapicha umi ymáma oĩ va'ekue ha mba'e oguereko he'i ningo. Entonces, akukuehe 24 de marzo, Día Mundial de la Tuberculosis. Ko este día che mandu'a umíva umi mba'e rehe hína avei. Bueno, ha upéingo jaguereko avei marandu péicha pe ñane retãpy rehe ja'e diferente localidad-pe ha ko'ág̃a Itapúape oĩ peteĩ museo kakuaa 30.000 pieza ndaje oĩ upépe diferente artesanía ja'e tallado en madera, santo, taha'e ha'éa michĩa tuicha taha'e ha'éa calidad ojeguereko. Entonces jaha hag̃uáicha jahecha turismo interno Itapúape peteĩ museo Rixuc héra ha upépe nde'ehóntema oikuaapaite la gente hetaite mba'e oĩ pype iporãva ag̃a jaha jahechami umíva umi 30.000 pieza jahetáma hína umi año 1600 peguare ha mba'e ndaje umi jesuita rembiapokue, umi franciscano rembiapokue oĩmbaite upépe. Interesante ko'ã ko'ã mba'e avei. Bueno, mba'épa jahátapa corte-pe sapy'a, ajépa? Jaha peteĩ marandumi ñemurã rehegua corte comercial-pe roimenguévo jeýma penendive upe rire. Julio César y los Mágicos de Amor. Mediante che mbaraka hetáma che avy'a. Ág̃a amombe'úta che valle tapegua. Oime la che rogami peteĩ y rembe'ýpe. Y'aguymi he'ihápe Cordillera nokose. Cordillerano ko che he'i avei aja ápe ore director de cámara este día icumpleaños ngo cordillerano avei ha'éngo Itakuruvi la ivalle, Itakuruvi de la Cordillera la ivalle ajépa. Ha oñehe'ỹi peteĩ hi'ã che 200.000 aipóramo la ha'e la gracias director, bueno, un aplauso. Ha ikatúramo, ikatúramo dos aplausos mandi, mba'épe la un aplauso jajapóta ajéva lo mitã. Ah, karia'ýna, eh. Ha'éma. Bueno, Jahátante voi, no ndaha'éi ko ñembojarúkuri la ñañepyrũ ñane programa ja'e la jahataha upéi la jafesteja'imi ndie la icumpleaños, ja omereséngo ko karai guasu. Ha entonces ha'e ja omoĩma peteĩ doscientos, excelente. Ha ág̃a ore ág̃a romoirũvéta karai director, ani ejapurátei. Ha este ahecha niko ciclista pide más respeto a los conductores he'i, jarrespetána lo mitã la bicicleta ái ohóvape, ajépa. Péango ojapo ejercicio, ojapo gimnasia ha ikatu hag̃uáicha pe bicicleta ári umi jaha ndajeko jaiko pe bicicleta ári jeko ou porã pe ñande retépe ñamongu'e ha upéichante avei pe estado físico jareko hag̃ua ha ñañeconserva he'i, ajépa. Ha entonces jarrespeta la ciclista-pe, péva peteĩ deportista ha ani la jahasa pe ijypýpe péicha ha ñamotambaleátei avei. Bueno, ahecha upéva upe mba'e ápe ciclista pide más respeto a los conductores. Upéicharã moto aiguápe jarrespeta va'erã avei lo mitã. Sapy'ánte teko ha'ekuéra ohose la mbyte gotyo avei, ajépa oho va'erã la orilla gotyo la moto arigua oho oríllape, bicicleta arigua ani pe ruta mbyte gotyo tei avei ha jaheka mbarakaja kupýte. Bueno, upéi mba'épa hína avei ápe ahecha otoño con señales de baja en la temperatura. Oguejy'imi michĩmi ja pe 21 de marzo ko jaikéma kuri pe otoño, pa jeva ko época ho'a pe yvyra rogue, péicha mba'e ipiro'ymiéma michĩmi hetaiterei ningo haku ñandéve kuri ha pe secakue. Ko'ág̃a he'i oñekambiamietamaha oho hayvimimi voíngo, okymimi voíngo. Iporã umi mba'e umíva avei. Iporãháicha ko'ápe roguerekóva hierbas medicinales arco iris. Sí, señor, péva ha'éma nuevos envasadokuéra rehegua ja'étarõ umi arco iris ombopyahu oho péicha pe envasado diferente pohã oĩma ombojehe'áva ojuehe katu. Ha entonces upéva ore roguerovy'a hína, roguerovy'a ko'ãva mba'e pyahu ajépa ha diferente producto péicha línea de té umíva rojo, negro, verde, oĩmbaite upe té de jengibre, té de menta, té de hinojo, upéicha jaguereko avei ka'ahe'ẽ, taha'e ha'éva. Ha upéi ko'ãva ipyahuvéva apytépe péicha rehecha hína pe hoja de guayaba, jahecha hoja de batata katu, ha upéi umi jaikuaámava voi borraja pe areve guarémava, urusu re'ẽ umíva, moringa, taha'e ha'éva semilla de lino, amba'y, taha'e ha'éva eucalipto, upéichante avei. Ha upéi oĩmi pe ipyahuvéva, ikatúnepa director-pe, upéva ha'éma, hojas de guayaba hechaukami ñandéve ha ñamombe'umi ma'erãpa iporã kóva lo más nuevo de arco iris apytépe oike hína ha ojeporu como cicatrizante pe hykuere ajépa ha jajapóva pe garga ñambopupúna peteĩ cinco o diez minuto osẽmbaitéta chugui la pohã pe hykuerépe ha jajejuruhéi jajapo gárgara, amigdalitis he'i ñande, dolor de garganta-pe g̃uarã especial, péva ko hína pe arasa rogue, hyepýio upéva. Ha okáio ikatu ojejohéi guive pirépe, ñande pire ñembyaipáramo, ikurupa lo mitã, entonces ojejoheikuaa avei arasa roguépe. Upéicharamo heta mba'erã iporã hína ko hoja de guayaba de arco iris envasado pyahuve. Ha aníke nde resarái supermercado, almacén ha despensa-pe rejuhupaitéta producto arco iris oĩhápe guive. Excelente propuesta. Ha upéi ndapeve lo más nuevo de arco iris ja'étaramo valeriana. Añe'ẽta ko hína peẽme avei otro día péva rehe. Mix he'ise mezcla de burrito, de cedrón ha menta ojehe'a ojombohapy tres en uno. Ha ndapépe ñañe'ẽ hoja de guayaba-re ha mba'éiko hína pe semilla de aguacate avei ipyahuvéva apytépe oike ha jaguaretepo upéichante avei. Gracias mante lo mitã, gracias arco iris, pero apu'ãta mante. Apu'ãta mante. Ñande almacen'ípe ápe ñane góndola he'ihápe ñande aipota pehechakami pépe diferentes productos, por ejemplo ko condimento taha'épa pollo-pe g̃uarã, pévape ryguasu pizza-pe g̃uarã, taha'épa pirápe g̃uarã, jaguereko para carne ha upépe jahecháma oĩna avei pe línea de té umíva jaguerekopaite hápepe avei. Iguýpe rehecháta reína diferentes tipos de salsa, eiporavótango nde ndegustáva umi salsa chimichurri, salsa de ajo taha'e ha'éva oĩmbaite hína upépe ha upéichante avei amo gotyo ñakompleta hag̃ua juky, upévape sal condimentada con cúrcuma, sal ahumada katu upépe rejuhútante avei ha iguýpe amo gotyo rejuhúta ka'a, sí señor, ka'a de medio kilo ha de un cuarto avei yerba mate compuesta arco iris. Ha ápe oladove katu lunes hína lo mitã, lunes hína peteĩ kumanda kesu, ikatu avei peteĩ kumanda garrón, kumanda ipokue umía, kumanda pytãgui térã kumanda hũgui, lo mísmonte avei. Ha oĩngo pe lenteja sapy'ánte ndegustáramo avei. Ha iguy peve, ñadesayuna hag̃ua. Café Pilao, térã ñamerenda hag̃ua avei ajépa. Café Pilao, el mejor café odistribui ha orrecomenda Arco Iris, el mejor café heterei, bien tostado ha péicha pe sabor ko especialete. Térã pe ndegustáva café de soja, lo mismo avei, café torrada hína upéva, térã ndegusta peteĩ cocido soluble, cocido instantáneo jaguereko avei ha ani hag̃uáicha upéicha ja'únte ja'e chupe hína péicha bebido mba'énte jaguereko chipa piru ha virupa hetereirasa de arco iris, chipa piru upéva ñadesayuna ha ñamerenda hag̃uáicha. Amo gotomie rejuhúta pe condimentos con bolsa para hornear, pe alta temperatura-pe ojy hína pe so'o umíva pépe ha verdura umíva hykupaite upépe pya'etemi voi jave. Péva arco iris añoite oguereko ha upéichante avei pe mba'éiko hína jaguereko amo gotomie varios productos ha aháta pépe ahechakase ko ndéve pe por ejemplo kóva, kóvango héra tubo frasco dosificador. Péva frasco dosificador oĩ pype pohã ñana ku'i hyakuã asy ndoperdéiko la isabor. Emoag̃uítapa chéve chugui? Ikatúramo ndapépe ha'éma péva la dosificador he'i chupe tuichamie péva pávape g̃uarã térã termo-pe ha michĩmínte jaipota oñehẽ sa'imive oñehẽ oĩ la ikua'imieha ndapépe katu pe ha'éma pepete ha reipurupávo pepete jeýnte oĩ rembojeréta ha upépe ja oñembotyete jeýma avei. Péva he'ise hína la dosificador ha ndoikemo'ãi ha'ype vícho ereko seguridad, ndoikévo vícho, ndoikévo humedad ha upéichape reconserva hag̃uáicha ikupépe, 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 indicación he'ingo upépe ajépa ha jaguereko mba'e cantidad-pa jaipuru va'erã, mba'e dolencia-pepa avei tubo frasco dosificador de arco iris, mba'e pyahu, innovación jaheróvo upévape avei. Excelente propuesta de Arco Iris, una empresa familiar orgullosamente paraguaya. Ha bueno lo mitã, péva áringo música paraguaya la hemby ñande ha peteĩ ñe'ẽngami ogueruka che lo mitã. Ko'ápe g̃uarãntema che he'i ndaje jagua oikéramo frigorífico-pe he'i lo mitã. Péva ovy'áta ha'e guejéva oĩ heta so'o. Ñane rymba jagua. Ko'ápe g̃uarãntema che he'i jagua oike frigorífico-pe. Kóina ápe jaha peteĩ tema musical ororúva peẽme ha upéi ñañe'ẽ jey hag̃ua. A un buen amigo voy a cantar en esta fecha tan especial. Con alegría vengo a expresar deseos de dicha y felicidad. Pido al Supremo su bendición en cada estrofa de mi canción. Y aunque estés cerca o lejos de vos, yo te saludo de corazón. Felicidades, felicidades. Te deseo mi buen amigo. Con un abrazo te digo, gracias por nuestra amistad. Felicidades, felicidades. Te deseamos mi gran amigo. Con tus seres tan queridos, que tengas felicidad. Tu madrecita en su oración dice con todo su corazón a mi hijo querido que mi Señor nunca le falte tu bendición. Hoy con tu esposa y todos tus hijos, con tus hermanos y tus amigos, todos contentos nos reunimos tu cumpleaños a festejar. Felicidades, felicidades. Te deseo mi buen amigo. Con un abrazo te digo, gracias por nuestra amistad. Felicidades, felicidades. Te deseamos mi gran amigo. Con tus seres tan queridos, que tengas felicidad. Bueno, ápe lo mitã ovy'a ojerokypa oĩngo la ikámara ha ajépa. Eso, era péa la ofaltava hína kuri. Muy bien. Felicidades karai Héctor Roda, director de cámara ápe Kay'uhápe, ha avei otro programa pe péicha. Muy bien, vale la pena, vale una, una felicitación. Ehupimie michĩmi, ehupimie. Muy bien, ha oime og̃uahẽtama la opa jepénte ñane programa karai director, oime og̃uahẽtama la bocadito ajépa. Pero upéi ag̃aite, ag̃aite og̃uahẽta, pero ñande jadespedíma ñane programa, pues entonces upéi jadisfrutátama nendive. Ha mba'épa peje lo mitã upéicha ramo ja, eh? Moõpa oime karai Héctor? Eh? Fuerza karai director! Eh, ha'éma, hesa vaina, hesa vaina. Eh? Nda'orejapúiko peẽme, 200 ome'ẽ, 200 ome'ẽ karai director. Muy bien. Ha anína lo mitã, aikuaa ko la lunes ha'eteépa, anína la penderose opakuévo la ñane programa. Péa fotocopiante he'i chéve hikuái, ajépa? Eh? Anichéne, eh? No, ome'ẽta, ome'ẽta, ome'ẽta. Bueno, mba'e fotocopia tapi upéva. Bueno, gracias. Bueno, entonces, ko'ẽramo las 4:30 javete roime jeýta mendive con todos los compañeros de trabajo ikatu hag̃uáicha, este, ñaime jey marandu ha ñahendu música paraguaya ñande estilo-pe Kay'uhápe SNT rupive. Hasta mañana mante.